الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: فصل في أداء قضاء الحاجة. Ini suatu pasal pada menyataakan adab qada hajat. Syekh Abdus Somad Palembang, beliau memberikan lagi ilmu pelajaran kepada kita setelah kita disuruh oleh Allah dan Rasul melewat guru-guru kita, melewat Rasulullah, bahwa kita harus ingat selalu Allah itu memantau kepada kita. Maka dengan sebab Allah memantau kepada kita, kita lalu disuruh berbaik-baik diri. Karena Tuhan memantau selalu kepada kita. Nah, di antara yang perlu dibaiki karena Tuhan memantau, yaitu ketika kita masuk jamban. Adab dan akhlak yang mulia itu harus kita gawi, harus kita laksanakan agar Allah yang memantau tadi melihat kepada kita bahwa kita sedang berbuat kebaikan. Dan orang yang telah berhasil secara sempurna dan sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau dalam gerak beliau, diam beliau, di mana pun beliau berada, di mana pun beliau berdiam, itu semua selalu kebaikan. Bahkan istilah lebih hebat dari kebaikan, semua itu adalah hadis bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka dari karena itu, inilah makhluk Allah yang paling mulia dan paling disayangi oleh Allah, hingga beliau bergelar Habibullah. Inilah Nabi, inilah Rasul yang setiap gerak-gerik beliau tunduk dan patuh kepada Allah. Lalu kita semua disuruh untuk mengikut kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengikut kepada Nabi, apa yang dikerjakan oleh Nabi, gawian sidin itu kita turuti. Karena yang dipandang Allah betul dalam berbuat baik adalah Rasulullah. Maka kita tidak ada ikutan kecuali kepada yang betul. Maka bila kita mengikut kepada yang betul, kita jadi betul. Apabila kita enggak mengikut sama yang betul, kita salah. Rasulullah adalah orang yang betul dan sangat disayangi Allah dalam apa pun yang beliau lakukan. Maka kita disuruh ngikut, mengikut gerak-geriknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayak apa Nabi masuk jamban, kita turuti. Kayak apa Nabi di dalam jamban, kita turuti. Kayapa Nabi qada hajat, membersihkan najis yang keluar dari badan beliau, kita turuti. Nah, mengikut Nabi, mulai kena masuk jamban tu apa nang digawi. Nah, napa nang harus dikerjakan. Nah, mengikutnya ini ngarannya mutaba'ah zahir. Nah, coba. Maka apabila engkau handak masuk ke dalam tandas, jamban leh, atau WC, apa? Sama ada masuknya tadi ke WC kita tadi handak qada hajat atau lainnya, atau lain dari qada hajat. Yang penting masuk ke dalam jamban. Baik handak bekamih atau beol atau kada, besembunyi. Selingkuhan nih menelepon. Ketahuan kena oleh bini si selingkuhan menelepon, pura-pura ke WC. Menelepon, beteteleponan di WC. Nah, masuk jambannya tuh ada aturannya tetap. Walaupun tadi bapak beteleponan. Maka hendaklah engkau dahuluakan ketika masuk itu kakimu yang kiri, amun ada. Mun ada, mun kadada ya kadada bab. Nah, jadi batis pamulaan nang kita masukakan itu adalah batis kiri. Ya kah? Paham kata? Paham lah? Nah. Jadi masuk muka lawang, masuknya nini batis kiri. Kenapa jadi batis kiri bedahulu? Karena mutaba'ah sama Rasulullah. Karena yang betul, yang dianggap Allah betul dan Allah ridha serta suka, itu adalah yang digawi oleh Nabi. Lalu kita harus ngikut kepada yang betul ini. Nah, lalu yang betul Rasulullah ngerjakan masuk WC apa yang dulu? Kaki kiri. Maka kita kalau mau betul, Allah memantau kepada kita ini, kita disenangi Allah jua, kita harus ngikut yang betul juga. Yang disenangi Allah juga, yaitu batis kiri bedahulu. Siapa memasuki jamban batis kanan dan itu jadi tabiatnya inya, bausaha kayapa ja kada mau sugih. Jadi padilatnya berarti bebalikannya. Bilanya masuk jamban batis kiri, amalan sugih. Mengikut Nabi, batis kiri bedahulu masuk, itu namanya mutaba'ah zahir. Lalu hati kita memandang ketika kita memasukkan batis kiri tadi, kita pandang, kita itihi, ini pekerjaannya Rasulullah. Ini gawinya Rasulullah. Nang kaya ini gawinya Rasulullah. Maka hati kita memandang bahwa ini gawi Rasulullah, bukan gawinya kita. Ini pekerjaan Rasulullah, bukan pekerjaan kita. Ingatnya kita, memandangnya kita seperti itu, namanya mutaba'ah batin. Maka apabila kita mengerjakan mutaba'ah zahir dan apabila kita mengerjakan mutaba'ah batin, dua ini kita kerjakan, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Katakan olehmu, hai kekasihku Muhammad, kalau kalian umat-umat ini semua sayang cinta kepada Allah, modal yang harus dibuktikan, فاتبعوني, mutaba'ahlah sama Rasulullah. Turuti apa yang dikerjakan Nabi. Turuti apa yang dibaca Nabi. Turuti apa yang diucapkan Nabi. Zahir. Nang batinnya kaya itu tadi. Apa dapat fadilat? Pertama, yuhbibkumullah. Allah akan cinta kepada kamu. Kalau Allah cinta kepada seseorang, Jibril teriak kepada seluruh makhluk Allah, "Wahai makhluk Allah, Allah cinta kepada si Pulan bin si Pulan." Kemudian kata Jibril, "Cintailah orang itu." Akhirnya banyak orang yang cinta kepada dia karena dia mutabaah sama Rasulullah. Kedua, "Wa yaghfir lakum dzunubakum," Allah ampuni dosa-dosa orang itu. Apa amalan? "Fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Di lain tafsir, "Yaghfir lakum dzunubakum," Allah angkat dinding dan hijab di hati kita. Nah, jadi masuk jamban batis kiri. Kiri ini batis ini nuruti Nabi sudah. Batisnya ini nah nuruti Nabi sudah. Nah, hati kita meitihi bahwa nang digawi ini nah, ini gawian Nabi aja. Lain gawian kita, lain, ini gawian Nabi. Nah, ngarannya adalah mutabaah zahir dan batin. Jelas? Nah, jadi masuk jamban batis kiri bedahulu. Nah, jangan batis kanan. Timbul. Abut, kadingat. Iya kah? Ini bila basok nang kada napa, kada ada nang bagus-bagus, kiri bedahulu. Masuk bioskop, kiri. Diskotek, kiri. Ke pembatuan, kiri. Ya kah? Keluar daripadanya kanan. Masuk masigit kanan. Nah, kalau masuk masigit kanan, kena ada. Masuk masigit kanan, maka memacul sandal kan kiri. Betul. Pacul kiri dulu, pacul kanan, baru melangkah. Iya. Ya kalo, mun pacul kiri, masukakan kanan lawan sandal-sandalnya. Pacul kiri, pacul kanan, baru masuk kanan. Keluar masigit, apa nang bedahulu? Kiri, sedangkan memuruk sandal, napa bedahulu? Kanan. Keluar dari masigit, sandal di hadapan sudah, jajak dulu sandal kirinya, blek. Dijajak, jangan dimasukakan, jajak dulu. Keluar hanyar kanan, suhung, suhung batis kanannya. Karena memasukakan sandal kanan bedahulu, suhung ai kanan, hanyar kiri. Jelas? Nah, nang digawi ini awak udah nurut sama Rasulullah. Awak. Adapun hati, ingat, nini nah gawian siapa? Oleh karena itu, kitab-kitab fikih, di antaranya kitab Syarqawi Tahrir fikih. Nah, selalu hujungnya lil ittiba. Selalu hujungnya lil ittiba. Ku belajar pernah sama lawan abahku. Abahku pernah belajar lawan Guru Saman Mulya. Jar sidin, Guru Saman Mulya tu ketuju baca kitab fikih Syarqawi. Kenapa? Semua lil ittiba, lil ittiba, lil ittiba. Mutabaahnya nitu nang maulah sidin ketuju. Hati lalu jadi kena mulai masuk jamban. Jadi Rasulullah tu di mata-mata. Rasulullah tu di mata-mata. Kelihatan terus. Nah, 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 gawian Nabi. Kena masuk kanan pulang. Mbah kiri ni masuk. Gawian Nabi masuk. Bukan mangaku Nabi, bungul ai. Ini melihat, ini nah melihat, memandang bahwa ini gawian Rasulullah. Jelas? Paham? Nang warzuqna kamalal mutaba'ah lin nabi zahiran wa batinan fi afiyatin wa salamah. Kiri dulu, amun ada kirinya. Nang ini ja nah diamalakan ikam bebuah ja. Nang begawi, insyaallah lancar gawiannya. Nang mendulang lancar dulangannya. Nang maanu batu lancar batunya. Nang balum bajodoh, insya Allah ada aja nang batawar. Asal ni Nabi, Sayyidatina Halimatus Sa'diyah karena menggaduh Rasulullah aja udah lampak keberkahannya. Karena hati beliau udah kagum cinta sama Rasulullah. Rasulullah tuh di mata-mata aja oleh Halimatus Sa'diyah kelihatan terus melihat, memandang sampai sebilah jarum di rumahku, katanya Halimatus Sa'diyah, kelihatan padahal tak ada lampu. Rasulullah. Unta nang asal kurus karing nang bajalan jakana tuh. Untanya Halimah nih, imbah Nabi babuat unta himung, wah, bulik tadudi daripada rombongan nang lain, beimbang, laju sampai membalap. Jadi jar bubuhannya, "Halimah, hadangi Halimah." Ujar Halimah, "Kada unda nih, unta nang gagah." Ayo, setiap pohon beri salam karena Rasul. Hingga sugih, kambing lamak asalnya kurus. Kenapa? Karena Rasul. Kalau handak beberkat usaha apa seberataan, tuh, nah, masuk ja. Ni nang gawian hari-hari ja, kada usah nanti Nabi himat, masuk jamban WC. Nih, batis nuruti dah lawan Nabi, hatinya pang memandang kada, menjanaki kada, meitihi kada. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Insya Allah 12 Rabiul Awal kena kita di sini bemaulid. Cuma kada bemakanan. Bemulut aja. Masing-masing aja membawa makanan. Jadi bukan karena kadada duitnya, duitnya ada. Masigit tahu ja kalo, se-M labih bisi duit. Bukan kadada duitnya, ada ja duitnya. Cuma memasakinya nini kada kawa. Ikam 10.000, 15.000 nasi. Kayapa? Nang manggawi bubuhan nang petugas masta nitu malam semalaman, siang pas jaga parkir, ya kartu KTP nang tejulung ta. Ada ja duitnya, cuma hasilnya bagusnya sudah kaini aja. Bawa nasi makanan masing-masing. Mintu aja. Bagus. Baju bawa, kain kapan bawa. Kena ada dalilnya. Pokoknya siapa membawa sesuatu acara maulid, maka tu sesuatu berkah. Berkah. Kada gegampangan, pacar bawa. Kan di mata. Insya Allah 12 Rabiul Awal, pas 12 Rabiul Awal. Tu tanggal apa? Tanggal habang jua lah, perai jua lah. Nah, jadi pagi insya Allah mulai lawas lagi nya jadi bahabar kada apa-apa pang. Besisiap banar ai. Jadi mun handak makanan jua sebagian aja lagi kena, bubuhan nang apakah kena. Mun kada kawa bagawinya, kada kawa. Intalu semalam pernah sekali menggawi, berubah nasinya jadi duit. Sambalnya ni kada kawa. Kedua pulang, kada bapecah intalunya, alhamdulillah berhasil. Menggawinya 10.000, 15.000 hintalu menjarang. Kada gagampangan 15.000 seikung urang, dipecah-pecah pulang, kadada nang sanggupnya jua. Jadi kaini ja sudah, pokoknya pian-pian ja tuh bila bulik kena acara maulid, kiau kawan, kita ka warung tuh. Baapa jar, bayariakan hutang unda tuh. Jelas kah? Nah, masya Allah. Nah, nang dibaca kena maulid aja. Mungkin mudah-mudahan ada ceramah sedikit, nasihat ala kadarnya. Ya, sejam-jam sedikit lah labih. Jadi jam 8 mulai anggap jam 9 tuntung aja sudah, bulikan ya lagi. Napa ada lagi membawa berkat bulik? Ada kegampangan. Insya Allah aja. Abu Lahab nang nyata lahap-lahap nih tuh. Kafir, dihina jelas oleh Al-Quran. Tabbat yada Abi Lahab. Himung karena Nabi lahir, kada ikhlas jua. Kada tahu kada pada Nabi, kada tahu kada pada Rasul. Himung tiap malam Sanayan dilapasakan dari azab. Kita tahu nih, ini ulang tahunnya Rasulullah. Bah, imung kita bisi Nabi. Nang urang nang betul, urang nang bujur, nang kita ikut dan kita cintai. Kita ikut dan kita cintai. Itulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma li habibun siwa Muhammad. Tidak ada aku punya kekasih di dalam hatiku selain baginda Rasul. Karena gawiku, muntungku, kata pengarang syair, ucapanku, semuaku mengikut Rasulullah. Kalau mulutku ngikut Rasulullah, batang tubuhku ngikut Rasulullah, tentu hatiku memandang pekerjaannya Rasulullah. Kalau hatiku memandang pekerjaannya Rasulullah, maka aku selalu memandang kepada Rasulullah. Tinggal kerinduan hari demi hari bertambah. Siang dan malam kepingin hati melihat orang yang sangat tampan, sangat hebat, sangat mulia. Nang nih bibir kaya lubang mim muntung sidin. Kemudian hidung kaya alif mancung, mata kaya galak, tapi kada menakutakan. Pokoknya perbuatan sidin udah kelihatan. Sekarang belum ketemu sama urang yang melakuakannya. Kalau rindu hari demi hari bertambah, insya Allah paling kada dalam mimpi akan ketemu. Amin, amin. Sebuting dapat sudah masuk batis napa tadi? Kiri, bebinian ai. Nah. Dan pada kutika itu handak masuk maksudnya. Baca olehmu, ini yang ditulis oleh Imam Ghazali. Nah, bismillah, a'udzubillah minar rijsin nijsil khabisil mukhbisis syaitanir rajim. Lalu di lain kitab nang kita kenal, kalau masuk jamban, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Nah, kalau handak digabung, di dalam I'anatut Talibin dinyatakan, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Hanyar sambung nini tambahannya, wa a'udzu billahi minar rijsin nijsil khabisil mukhbisis syaitanir rajim. Atau nang masyhur aja tah bacaannya. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Aya, sama aja. Ya Allah, ulun berlindung daripada diganggu oleh setan laki-laki dan setan bebinian dan setan wadam. Kadada pang tu, tambahan ulun aja. Iblis nang lalakian jangan mengganggu ulun di jamban. Karena jamban itu posnya iblis, rumahnya iblis. Jangan tapi belelawas di situ. Kalau pina jadi kula iblis. Dan setan perempuan. Jadi iblis itu ada perempuan, ada laki-laki. Nah, berlindung kita daripada iblis laki-laki dan iblis sebelum masuk jamban. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kiri. Kada nang minta tah. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi. Kada. Di luar aja dulu, inda iradatid dukhul. Ketika hendak masuk, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kalau kada darurat. Mun cagar nah aja. Kada kawa lagi banahani. Deh, oh, kada usah Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kalau pina tapacirit dalam salawar. Baik masuk aja dulu ke dalam langsung. Nah, apabila lupa membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is di waktu hendak masuk, tamasuk sudah. Hanya astagfirullah. Dalam WC beistigfar. Bekeluar pulang nih. Si bungul ini sudah istighfar, istighfar lo, bekeluar pulang. Nang dalam salawar tak keluar. Bemasuk pulang, dasar loco manusianya nitu. Itu dasar loco. Nah, ujar agama mun sudah tamasuk-masuk kada ingat dalam hati. Baca di dalam hati nang Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal. Nah, nang ini gin amalan, kada usah nang pina barat nang hari-hari. Siapa nang sehari kada bakamih? Ada wayahnya nang bakamih. Nah, ya Allah. Bacaan dulu. Kiri, kanan. Kalau enak. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Cuk, cuk, meluncak langsung. Kiri iya, kanan iya. Masya Allah. Kan ini aja nah. Jadi jamban tuh bujur-bujur dibangun, ya lah. Nih apanya? Kunci engselnya tuh nah, coba pang, ini rumah-rumah nih, ya Allah, patah sudah. Kawa janya menyandang, lihatakannya aja. Inya suah jua sudah nang ya kojotan urang melihat asik betakai nah. Urang di luar, mana tahu lawang bakantup. Juhung urang bagamat jua. Terbuka nih. Wah, masuk aja. Umai, maka acil nah. Jadi mun kaitu tuh di rumah, ini di rumah nih biasanya nukar susunduk apa engsel. Mak, berapa dah harganya? Ya Allah, engkennya pang hidup. Sagan seorang jua betakai nah. Ini kada nah, nah betakai. Nukar engsel kada, ini batisnya nah manahan nih. Batis manahan nih. Nukar engsel kada. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman. Tapi kan WC-WC di masigit nih kada ada nang engselnya tepacul lah. Bila ada laporakan ja lawan pengurus masigit ikam, kada apa-apa. Bapadah tuh nah engsel tepacul tuh. Ulun suah ampun ulun tiga beranak nih ya kojotan tuh kelihatan urang. Kada apa-apa. Kada apa. Ba masigit duit banyak aja kawa aja kalau menggawe. Engsel sebuting itu aja nukar kada kawa lah. Kada aja jauh dinukarakan nah. Hah? Nah, ini kada ya Allah. Ya Allah. Nu engsel nih tuh ya lawangnya nah aja. Lawangnya doh. Talipat-lipat sudah nang pelaponnya nih tuh. Nang kawa dihintipakan urang nih tuh. Nukar pang tuh tutupnya di rumah tuh. Ini kada kuncinya batu bata. Nah. Batu bata aja kuncinya. Nah. Bila andakannya batu bata di situ bekunci tuh. Ada urang tuh di dalam. Bila batunya bata kadada, kadada tuh urangnya. Ya orang bagus ya, kada ingat mandati. Kan dimapa lagi, anu kita tuh coba berpikir sagan kita jua di rumah nih, di rumah maksudnya, hah? Napa? Lawang. Ini lampu WC misalnya di rumah seorang mati, hidupi. Ini ya Allah. Lampu 2 watt. Betakai ya nah. Begarak. Kanapa ambayang nih kada sing garakan? Mata raum. Ya nang buka kada sing selawaran. Kadap. Kada apa-apa pang mun nyala WC di rumah tuh. Kada belampu, kada apa-apa. Ular kah? Kenapa tahin teh hirang ya? Itihi puraca dalam kloset. Kenapa tahin teh hirang ya? Mun belampu kan ya kojotan, ai puraca kena aja lu behera ya Allah, aja nyoca ai dulu tuh. Nah. Masya Allah. Jelas? Nah, jadi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is, ditambah wa a'udzubillah minar rijsin nijsil khabisil mukhbisi asyaitanir rajim. Bacaannya. Dan pada kutika masuk tandas, itu jangan beserta sesuatu yang tersurat nama Allah. Bebinian, pakalung betulis Allah. Jangan dibawa ke WC. Jua ah pakalung betulis Allah. Pas kena singgah di tangah jalan musafir, kemana meninggal. Baik kedosa ya kalo. Nah, Muhammad maksudnya Nabi nih. Oleh karena itu, tulisan Allah harus Jalla Jalaluh. Allah Azza wa Jalla. Muhammad Rasulullah. Dalam kitab para habaib tidak dibolehkan Allah Muhammad. Karena masih nggak jelas. Harus Allah Azza wa Jalla. Allah Jalla Jalaluh. Muhammad Rasulullah. Kalau Muhammad aja bisa aja laki pian, boy. Nah, tulis ini Muhammad bisa aja laki pian. Utas kah betulisan apa? Huruf, huruf, bukan angka, huruf. Angka beda, huruf. Allah, alif, lam, lam, ha. Tinggal amun mintu pang guru jar. Di awak urang tu asli tulisannya dari lahir, tanda nih. Oh, jangan diampalas. Jangan diampalas. Asli loh. Rasulullah cap khatamun nubuwah di belakang beliau, Allahu wahdah la syarikalah, Muhammad Rasulullah, apa, abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur, itu asli. Atau di tangan kanan misalnya Allah, atau di tangan kiri Allah. Nah, paksa ai bebasuh lawan tangan kanan. Mun disapuakan ke sini, tulisan Allah kada bagus, atau diampalas, jangan. Itu asli, kada apa-apa, jangan dibuang-buang. Nang sakit tu guru aja. Kaya apa menculup ke wadah ini? Handak disapu, ya salah. Kada disapu, ya teculup. Tulisan Allah di situ. Asli lagi. Kayapa tu guru? Kada kawa ya, darurat. Ma jenang bini untungnya aku menaduk Allah sebukuan. Dan segala sifatnya Allah, wujud, qidam, baqa, mukhalafah misalnya. Dan Quran, kada boleh. Kada boleh Quran, Quran. Dibawa kada mengisi, mengaji pulang. A'udzubillah sambil mahajan. Amun di luar, silahkan. Allah yarham Tuan Guru Haji Ali Negara, murid daripada Syekh Muhammad Ali Al-Maliki, digelar dengan kutu buku, kutu kitab. Itu beliau di rumah sama istri beliau aja. Beliau kalau di WC itu kitab tetap di luar WC, diandak, dibuka sambil qadha hajat, sambil mutalaah, tapi kitabnya di luar. Allah. Kutu kitab bujur. Kita di WC gambar urang betilanjang. Maka pas di muhara lawang tu pulang andaknya. Nah, babinian, nah, asing salawaran. Maka, wah. Kenapa jadi maanu gambar kaya itu? Mahilangakan bau, guru ai. Bau napa bau? Keluar WC mandi wajib. Jangan dibawa Al-Quran. Dan segala nama anbiya, artinya nabi-nabi. Karena yang demikian itu makruh yang berdosa. Makruhnya tapi berdosa. Dan kata Adra'i, haram malah hukumnya. Nah, jadi mun makruh, ada madahkan anu makruh berdosa tarandah pada dosa haram, ada nang madahkan haram. Mun magun-magun berbeda pendapat kini, jangan digawi, mintu maksudnya. Hilangkan perselisihan. Ya Thaibah, diwisi nih sambil begendang di tawing jamban. Dan demikian lagi pada ketika masuk tandas itu jangan terbuka kepalamu. Nah, ya lah. Jadi misalnya nih, di jamban kupiah kadada, ini tapih lah, tapih nih, ini tapih nah. Andak tapih nih kaya itu. Halus baju nah. Ya lah, asal betukup aja. Hujan, hujan. Nah, betapih nih, bekupiah, kadingat bekupiah, tapih nih, wah. Tapi memaculnya di dalam. Dalam jamban, mun di luar jamban, Allah. Nang bab masuk ke jamban, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Ini bacaan nih nah, bacaan nang dibaca Nabi. Nang Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Ini bacaan nuruti Nabi sudah. Nang hati kita mengitihi ini bacaan ini nah, nang dibaca Nabi. Nabi nang membaca, dibaca Nabi. Kiri. Nih nang digawi Nabi. Baca lah. Kadingat mau kupiah. Nah, tukupakan. Tapih ka kapala. Kenapa? Siapa rancak di WC babuka kapala, kada peingatan. Tuh, anunya. Jadi, maandak rokok kadingat. Padahal di muntung sudah banyala. Mana rokok unda tadi jar? Di muntung, kenapa jadi kadingat? Kada peingatan. Kenapa kamu di kada peingatan? Apa sabab di antaranya mungkin masuk jamban babuka kapala. Lalakian babinian sama. Mun babinian biasanya pasti batukup. Mun lalakian ni dahanu kita, hang. Ini bisa kadingat. Nah, batukup ini pun kita itihi, ini gawian Nabi. Ini gawian Nabi nang batukup kapala nih. Jadi selalu Rasulullah tuh diitihi, dipandang ini gawian sidin, ini gawian sidin, ini gawian sidin. فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله. Tidak ada lagi yang di dalam hati kita selain memandang kepada Rasulullah. فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله، سيد ضحكه التبسم، والمشي الهوينا، ونومه الإغفاء. Rasulullah orangnya sungguh sangat amat luar biasa. Nah, jadi kepala ditutupi. Dan lagi seyogianya pakai olehmu pada ketika masuk tandas, apa yang dipakai? Cerpu. Cerpu tuh bahasa Malaysia kah mungkin, apakah tuh? Maksudnya sandal. Carpu. Besandal. Nah, jadi ketepek, ketepek. Nah, sandal gapit. Sandal tiger ke WC. Ya, kada apa jua pang. Wah. Nah, gapit kiri, pokoknya besandal nih, nah, besandal, besandal. Kanan lawan kiri. Dan hendaklah engkau dahulukan kakimu yang kanan pada ketika keluar. Naik ke situ gin dulu. Jadi tunggal gamatan kita nuruti Rasulullah, zahir dan batin. Semoga kita jadi umat Nabi. Semoga kita dapat syafaat dari Rasulullah. Semoga kita selamat dunia dan akhirat. والله أعلم بالصواب. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله.